Hamjakma yapharo. Kok wngkha thanai 19 tarik May 2025 salmario Minister of Home Affairs ni bwkhaktwi Bangladesh tei Myanmar ni lamchaya tei khe borok hapaimano twi kaisa notice jari khlaijakha. O notice o sajakha, the directive issued to the state government and union territories to identify and deport illegal migrant of Bangladesh and Myanmar within 30 days time frame hinwi. Hwnkhe tabuk kok wngkha, ang sana naiman khe kok wngkha je thanai 3 tarik August 2024 o ang Bharat borshoni mananiya Home Minister Amit Shah ji no ang kaisa chithi swikha ebong 8 May 2025 salo bo ang bono kaisa chithi swikha, tai 12 May ang kaisa press release rikha, norok jotono nukkhana. Abono rwksawi no je India government, Minister of Home Affairs, 19 tarigo kaisa notice jari khlaikha hinwi ang kha khlaio. Tai norok jotono saimano je o illegal migrant no twiwi 2017 ni 8 tarik August, Mister Dilip Kumar, Joint Secretary to the Government of India, bo kaisa Chief Secretary tei Government, Union Territory rok administration no bo chithi swikha, aro bo illegal migrant rokno romnani bagwi srai srai kok sajak tongkha. Tei khe omtwi khlaiwi no 27 March 2025 Immigration and Foreigner Bills 2025 pass wngkha. Aboni pore bo Tripura hasteo tabuk porjonto kuno oro yapri romjakya. Yapri romjakya mane wngkha bo chwng nukha Delhi government yapri romkha, kwbangma illegal migrant Bangladeshi tei Myanmar Rohingya rokno aro romjakha ebong borokno bongni hao phirogwi Bangladesh India ni border tei khe borokno phirogwi rohorjakha. Tini Gujarat government 6000 ni upor borok romkha, bongni bosti rok swbai rijakha, dorja 50 ta JCB thepawi, 3000 police thepawi aro romjakha. Borokno obhijan khalaijakha, oto kichu khaijakya. Omtwi hai kheno nini Orissa khaijakha, Jharkhand o khaijakha, Assam o khalaijakha, othocho Tripura o tini bo siring siring oroni government tangwi khaijalaijagya, omono tabuk ani question ebong omo dati dati khlainani wngthun. Chwng saimano je Immigration and Foreigners Bill 2025, jodi kunu borok oboidho babe Tripura o tongkhai, obo 7 bosor bini jail wngo tai 10 lokho taka fine wngo. Aino swijak obo srai srai tongo. Tarpore bo oro tabuk bo yapri romjakya. Norok sai mankha na tini no, norok kwbangma media tei ang sai mankha je Bilonia o police sat jona, Bilonia thana sat jona Bangladesh ni borok no romkha, aboni bisingo bwrwi khoroknwi tongo, tai Madhupur thana o pach jona no romkha, ebong miya Sidai thana o miya wngkha prai sat jona borok no romjakha. Abo joto Bangladesh ni borok, bongni kono kagoj potro kwrwi. Hingkha khe obono je Tripura rajyo o tangwi tini o illegal migrant rokno oro bosti swlamwi tongjago. ADC elaka o bo district ni, bo sub division ni, bo block ni under o, bo BC o Bangladesh ni Parbotto Chattogram ni borok rok phai tong phaikha. Omono srai srai khe ani chithi ebong press release o ang sakha. Tarpore bo government tini se porjonto yapri romya kho. Eka aboni bagwino chwng khwnani simi chwng kaisa uansukha Tiprasa rok sara Tripura ni joto borok oro nini wansa tongnai, Tiprasa tongnai, Muslim tongnai, oro nini Manipuri tongnai, joto somprodayni borokno twino chwng khwna kaisa boga phani simi kaisa chwng rally chengnai. Aro chwngni, chini Bharat borshoni Pradhan Mantri tai Swarashtra Mantri no chwng kha kaham yapharnai ebong o je notification je jari khaimani mo Tripura dakti dakti khaiwi mono karjokori khainani wngthun, implement khainani bagwi chwng aro khwna chirok lainai ta. Sir, ha ari mwnna bagwi, I mean, border mwnna bagwi BSF tongjago. Phiyaba BSF tongtwtwi phano salbrumno gari o, khe train o, train o, lama o, eko hati o, everywhere Bangladeshi rok manjagwi tongo. O situation no border force, mane border je mwrwknai, proshasonno nwng tamo sanai sir? Oro ki proshasonno gapiloti tongwi maya da? Aro BSF ni je durbolota, BSF ni durbolota tongmani bagwino to borok habwi tongo. Ang tini salsani kok, miya sanja bai tinini kokno nokno saka je beng beng twi hapka, Bilonia twi hapka. Madhupur twi hapkha, Madhupur thana twi hapkha, Sidai thana miya hapkha. Eke oro BSF jodi mwrwkmani kwrak jodi yapri romkha hwnkha kai, o Bangladeshi illegal migrant oro habwi maya, Tripura hap maya, mane totha Bharatborsho habwi maya. Eke oro nichoi durbolota tongo. Tei kaisa kok wngkha, nini rail station o ba airport o illegal migrant Bangladeshi rok romjago, kintu Tripura police tangwi romwi maya. Rail police romwi mano, airport o bibino nini CISF rok romwi mano, kintu Tripura ni police tangwi romwi maya. Hwnkhe omono agibo ang Bidhan Sabha bo tisaka je border elakani je somosto road aro check post khlainani bagwi bo ang saka, check post khai borokno wngkhonani aboni bagwi tabuk je direction o tongo, mane nini tamhinani special task force swlamnani bagwi bo protekta district o special task force tai detention camp swlamna bo direction o srai srai khe swijak tongo, ebong oboni copy bo chini thani tongo, norok nangkhe twlangwi manta. Sir, jerok hapkha borok kwbang kheno baksa baksa ba 10 bosor, 15 bosor, baksa kwbangma bisi romwino Tripura khebe kwbangma state rogo tongwi tongbaikha. Borokni thani bo je legal documents tongmani amo lagati tongbaio sir. Borok illegal se hwnkhe borokni thani bo phaikhe legal documents phaima khna sir. Borokni je Aadhaar card, ration card ba PAN card je tongmani, obo legal, mo genuine. Kintu borok obono tikhlainani bagwi o Aadhaar card, ration card, PAN card tikhlaina bagwi je document submit khaimani, obo jotono fake. Sutrang obono no verification khainani bagwi chwng chirok khogwi tongo, sai tongo, ebong ang Bharatborshoni mananiya Swarashtra Montri no chithi swiphuru obo srai srai khe rikha. O kokno ang bono srai srai khe rikha. Omo simiya, oro tabuk je tabukni je notification twiwi je nini illegal Immigration and Foreigners Bill 2025 ni onusare tabuk nini oro Bharatborshoni nagorik ba citizen wngnani hwnkha khe nini Aadhaar card, PAN card ba ration card tongma bai wnglak. Nwng Bharatborshoni nagorik wngna tang hwnkha khe nini voter ID card tongna nangnai, tai nini passport tongnai. Hinkhe se nwng Bharatni nagorik hisabe oro sinijaknai ebong nwng wngwi mannai hinwi oro swijak srai srai tongo. Ar jara abono illegal khaiwi oro Bharatborsho habwi tongkha khai borok 7 bosorni jail tongo, tai 10 lokho taka bokni fine bo aro srai srai khe sijak tongo o aino ta. Borok illegal hwnkha khe, borok legal documents kari khe, o legal documents le borok bahai kari khna ba sir? Eko nono saka aro kisu dalal tongo bibhinno sub division office o. Abo Tripura ni potro potrika local jeta chini oro daily newspaper tongo, print media tei je nokhormani. Chwng aro regular nugwi tongo. Ebong aboni je print media ni je paper clip, abo mananiya Swarashtra Montri ni chithi swiphuru abo rohorjakha, ebong ani press release rogo bo ang abono wngkha khaikha, tabuk bo norok naimano tongo, oro kwbangma ani thani tongo, amtwi news ni eko oro naina di, oro অবৈধ উপায়ে কাগজপত্র ছাড়াই ভোটার তালিকায় নাম তুলে ফেলেছে অনুপ্রবেশকারীরা। একাংশ বিএলওর ভূমিকায় জনমনে উঠছে উঠছে। Oro bongni voter talika o je tongmani, bongni voter talika mung tongmani, bongni voter talika ni serial number, obo jotono rijak tongo. Omtwi khe kwbangma wngkha tongo. Omo simiya, oro kaisa Rashtriyo Kontho Potrika o swikha Doityo Nagorik hinwi. Doityo Nagorik mane bo Indian bo nagorik wng tongkha, Bangladesh ni bo nagorik. Omtwi khe borok oro subida nai tongmani kok bo ta Tripura ni newspaper o Rashtriyo Kontho rogo swikha, kwbangma newspaper rogo bo swikha tamtwi. Sir, khwna ki, as a, nwng to senior MLA sir, tei bad baki MLA rok bokha thangnai, borok no khe koi de naikha sir, khwna ni khe. Borokno wngkha ya, oro kebono koijaknani ba kebono wngkha abedon khaijaknani kok ya. Tripura o illegal migrant, Bangladeshi tai Rohingya rok hap tongmani, obo jotono sio. Ebong Tripura ni Bidhan Sabha bo obono twiwi ang khorang tisamano khanao. Ang MLA Ranjit Debbarma jodi khorang tisai mano hwnkhe kai, tai onyanno MLA rok tangwi tisai maya. Suru tang Tipra Mothani MLA tisana ba, nini BJP ni MLA tongo, Congress ni MLA tongo, CPM ni MLA tongo, minister tongo, borok khe tangwi tisaya ba. Moto raidani ain ni kok se sanani, raidani kok se sanani. Oro to kebono India no tikhlai rohornani, rikhlai rohornani kok phaiya oro. Oro jara illegal migrant jara happainai, obo Government of India, Ministry of Home Affairs ni hoite se notification tikhlai jakha. Hingkha kai o jaga tangwi borok khorang tise, abo borok kaham reply rimanai, tobe as a lukurok bai chongjak hisabe ang Ranjit Debbarma MLA omono khorang tisakha, chithi bo swikha, norok nije bo nukha na. Sir, norok je age NRC, omo bagwi to norok NRC ni case khailaikha. O NRC ni bepar khe bo hai sir. NRC ni beparo Supreme Court eko saka, je kisudin age sai rikha je NRC ni beparo chini bukhuk Patal Kanya ni case ni kophuru je omo Supreme Court o norok direct wngkha ya, norok High Court o khaimani pore o Supreme Court o appeal khainani bagwi aro srai srai khe sajak kha ta. Sir, NRC ni case o to bubagra baithang bo tongo, bo to Tipra Mothani Supremo. Norok Tipra Mothani MLA, MDC, EM bo twi NRC no twi bwskang kholokmani plus tabuk jeta illegal migrant no twi bwkhak bisingno twi norokni bisingo kunu ekta kok chamung rok to tong sir, bwskango sal bumai tongnai. NRC ni beparo to Supreme Court jeta rai ri rikha, abo Supreme Court o thangya Tripura ni High Court o khalainani bagwi sajak kha. Tabuk sobse NRC ni sai phano, CAB ni sai phano, ba CAA ni sai phano, tabuk central government thangnai 19 tarik May je notification rikha, omo jottoni sai kaham notification hin mone khaio. Oro direction ekdom sposto tongo, nokno aro tongo kwbangma bo tamo tamo khaijaknai, oro notification no swijak tongo je boro boro chini wngkha khaijaknai notification ta dosa ekta, oi je amader iyata. Oro kwbangma eko, the MSA directive are follows hinwi oro swijak tongo, tamo tamo khainani nang, oro kaham khai swijak tongo, oro obono ang guideline o ribaikha. Oro swijak ani chithi o tini ang Chief Secretary no swiphuru omo jotono rikha. Tini Chief Secretary, DGP, all district wngkha magistrate tai police SP no tini chithi swijak kha. Ebong tini jotono rijak baikha, tini jotono abo tunui rijak baikha chithi rok ta. Ikomo Chief Secretary swimani copy tongo, chini thani tongo, eka DGP no swima bo tongo. Kai aboni bagwi no chwng koyekdin pore hinkha kai protekta DM office o, SP office o ang thanai, ebong omoni be kendro sorkarni ba Minister of Home Affairs ni hoite je direction je wngmani tamo tamo yapri najakha, omono twiwi ang DM bai malainai, police SP bai malainai, ebong itimoidhe ang chini DGP bai kok saka, bo bini khub busy o tongo, 2 din ni pore ang bo bai malainai, obono twi ang kok salainai, ebong Chief Secretary out of station, tini ang call khaikha, bini PS bai kok salaikha, ebong bo phaimani pore ang Chief Secretary bo malai o bisoi no ang kok salainai. Tabuk bo phatar hasteni phainai, illegal phainai, Bangladesh rok tongma rok, Tripura haste o sebuk khai tong. A sebuk khainai rokni bagwi khe tamo action nang? Na, oro nini sebuk da khai tong, MLA da, minister da wng tong ba tamo khai tong obo ya. Tripura ni local paper o phaikha, kebo kebo illegal migrant jara hapnai, borok oro petrol pump khai tongkha, gas agency wng tongkha, dugan riwi tongkha. Omo ani kok ya, omo paper o phaibani kok. Jemon Boxanagar, Sonamura bwkhak rogo omtwi kwbangma je specific mung soho obo paper o phaikha. Norok nangkhai twlang thani ani thani paper cutting tongo, clip tongo. Sebuk bo khai tongo khe, borok bagwi khe tamo action nang? Sebuk jodi khaikha abo aino je tongmani abono action najaknai, abo bini abo sebuk khainai, sebuk khai abo kok ya. Illegal migrant jespa nungthun, abo tabuk check up khaijaknai bongni documents rok, abo sotik da sotik ya, abo tabuk check up khlaijaknai as per law jeta tongmani ta. Ebong aboni bagwi Government of India, mane Minister of Home Affairs no hoite ebo sposto direction tongo, ani thani copy tongo, direction tongo, je aboni copy tongo, je tamo tamo khainani nang, tabuk district wngkha level o, obo jotono swijak tongo, norok twlangwi thani poridi, ebong norok news khaimani kaham aboni bagwi ta. স্যার, শেষে একটা গুরুত্বপূর্ণ বিষয়, সামনেই এডিসি নির্বাচন। আমরা প্রত্যেকে জানি ত্রিপুরার জনগণেরা এবং ত্রিপুরাবাসীরা একটা বিষয় জানতে চায় যে ডিমান্ড গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, যাকে নিয়ে আপনারা তকমায় বসেছেন এডিসি, সেই গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডকে নিয়ে আমরা দেখতে পেয়েছি কনস্টিটিউশনাল সলিউশন, আরও বহু বিষয় উঠে এসেছে, মধ্যস্থতাকারী এসেছিল আমাদের রাজ্যে। এই গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের বিষয়টি কতটুকু এগিয়েছে? গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের বিষয়টা তো এটা সাংবিধানিক আমাদের অধিকার, এটা আমরা এখনও এটা আমরা ছাড়িনি। ইতিমধ্যে মহারাজা বলেছেন যে পার্বত্য চট্টগ্রামের একটা অংশ নিয়ে এবং কুমিল্লা, চাকলা, রুশনাবাদ আমাদেরই তো একটা অংশ ছিল এককালীন, তো মহারাজার সময়, এটা ইতিহাস এবং আমাদের ম্যাপও আছে। সেই অংশকে নিয়ে তো আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের কথা বলেছি, মহারাজা এখন বলেছে এটা আমাদের অধিকার এবং আগামী দিন আমরা ইয়ে করছি। এবং আমি বলবো যে আমাদের গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়াকে বলবো, minister of home অ্যাফেয়ার্সকে বলবো যে আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড অথবা বাংলাদেশকে দুই টুকরা করে সেখানে নতুন করে একটা রাষ্ট্র সৃষ্টি করা হোক, সেটা আমরা চাই। স্যার, আরেকটা।